Kasha myit su langai tai hkra sha shakut kau sa na ngu. Li mat wa sai hka mung, li mat wa sanu ga le. Re law, anhkawng gaw hpaji chye shada re majaw, ga galu galang n tsun sai yaw. Moya kashu hpe, kaga amyu, kaga masha hpe, wa ngu shaga na, asak hkrung mat wa na hpe moi n ra shawng ai. Nang hpe grai matsan dum ai. Tsawra myit shingbyi na shara nga u ga, ngu na amun galoi ma myit dum kyu hpyi ya nga na yaw. Anhte bum ga na shaji sha ni n chye masu ai hpe hpu la chye ai le. Mungkan hta ahkyak htik htum hte manu shadan ra ai, tinang a kanu kawa sha re le. Salum hta kahprap ai tsin-yam, mungkan hta nga yak dik ai, nang zingri na n myit da ai, ya ngai hkam sha ra sai. Dai lam ni chye tawn ai rai yang, nang hpe ngai n saw na wa, ngai myit ai lam yawng shut mat sai, saw ai dai salum hte hkam sha ra salum kata, nang hpe nye a prat hte san mat nu ga, nang myit dik ai lam, nang hkaw mat wa yang, ngai hpe hkum matsan dum, hkum zingri nu, nang myit pyaw nu, nye a salum kahprap tim ngai hkam sha nga na, hkum zingri nu, nang myit pyaw nu, na a saw myit hpe hkalut ai wa ngai rai sai, hkum zingri nu yaw. Sa we! Sa we! Sa we, nang nye na hkawk hkum shang shang e ngu yang, hpa shang galaw lu ai, ya nye na hkawk ni yawng shuk taw nga ai. N re law, agu la ya, agu la na gawk grai masa chyawm jaw, awen tun ye wa shang ye ya she re. Ya nye na hkawk kaw na dai ya ri ni, hpung palawng ni, laika buk ni yawng shuk taw nga ai le, nang grawt n da ya rai. Laika buk ni gaw atsawm sha kahtap da ya sai le. Ya sun gaw hkyen ngut sai. Dahpawt dapaw hkyen da ngut sai. Shat gaw dang. Shat ma yawng shadum ngut sai. Ya hpang de nye na ahkang lu nye gaw galoi hkum shang yu. Saw sa yu yu ga. Ya, hpang na shada re yang, namsi hkyawt ai ni du na ra ai. Dai majaw nanhte namsi law law dim hkawng da ra na zawn re taw nga ai. Ya ndai namsi nkau mi hpe gaw wai galaw ga ngu la, nkau mi hpe gaw namsi jahkraw galaw ga ngu. Mai sa agu la, sumwang mung grai kaba, namsi hpun mung grai law ai re majaw, mare na nchyang shaga na di da na yaw. E, hkrak nga la. Dai nga jang agu la, shat naw wa hte da na yaw. Ka ra shagu nta wa na, Nu kaw na gumhpraw sha wa la la re yang gaw, n byin nga ai le. Ndai sun shang gumhpraw law law nga yang she, sun grau grau raw jat wa na rai nga ai. Ya mung grai awng dang taw sai le. Nang qualify sha ai wa na a wa, nang n sa lung sai she shadu taw nga. She sa lung law. Ngai na nang hte shachyen ya na yaw. Oh, mai, mai. Shi gaw, nang shi da wa baw kasha re. Shi ya botany hte master dan lung taw nga, ngai hte rau rai nga. Shi gaw, agu naw sut re. Shi gaw Badang Kawng kaw ap nawng taw nga sara rai nga. Shi ya gaw history master dan lung taw nga. Hkum lum jaw, grai kabu sai, boy. Ngai ma grai kabu sai. Ya gara sa na kun ye, apa ni? Wa na mu le. Oh, rang ma wa na shi le, sa ra wa ga na ma. Ya, sara. Nang hkawng du wa na nga na, nang sara ma anyen di naw, lap taw nga. Sara, anhte sara lajang da sai. Tura de de, sa ga i, sa. Kai myu san, sa wa re. Myu san bai sa wa na. Sara. Sara, grai ba sai ngun hka lu ga. Ya na zawn, jawng de ma ni na hkam ja lam hte seng na, sara sa gawn ya majaw, sara hpe grai chyeju kaba sai yaw. N ra ai, sama zawn re nu masha ni ba, amyu a matu, ndai bum ga de, tinang chye hpaji hte ap nawng taw nga a ten hta, anhte la kasha ni gaw, tinang chye hpaji hte grau na ba ap nawng ra gaw. Sara, ma ni na hkam ja lam hte seng na, jahkring hkring sa gawn ya ri yaw, sara hpe grai kam ai. Ela. Sara hka lu ga. Agu! Na myi hpe ngai chye ai. Rai tim, tsawm myit si mat ai nye a sulum hpe bai hkrung wa na matu gaw, ndai prat hta n loi na sai law. Hey, agu naw sa. Nang hpe anhte ni hkan tam tawng rai sa. Na na shara de du yang nang Jingbaw tu gaw re nga majaw anhte ni hkan sa wa. Aw e, dung ga, dung ga. Sha ga le. Nang gaw aking sha tawng hku i? Ka, seng mung grai pyaw she rai nga hka i? Aw, ya ap ai nu hkawng ngai hpe hkan tam ai nga, hpa baw na majaw gun tsun yu le. Nang nang shi hkrum yu nga majaw le. E le, agu naw sut hpe ngai karum hpyi mayu nga na le. Ya ngai research galaw ra ai ga baw, Sino-Himalaya flora nga re. Dai mai hka hte jahpui hka hku de na nampan ni hpe research galaw mayu na le agu. Dai shara hkan e gaw agu ni na ginra hte ni e nga majaw le, hku sa ra kun ngu na agu hpe san mayu majaw. Aw, dai hku nga yang gaw, ngai pyi ya ndai semester ngut yang, buga de bai wa na ngu myit da le. Dai shaloi, nang shi rau yang gaw hkan nang wa rit le. E, grai hkrak sai ta nga yang gaw, grai kabu sai wa re. Ya na zawn anhte Wunpawng myu sha ni, Jinghpaw shat mai ni hpe, mu mu mai mai hte, chye shadu du sha awng dang wa sai hpe mu yang gaw, myit hta grai arawng la sai wa re. Ni re ya, Yangon Mandalay pa ga hkan na ni ma, anhte Jinghpaw shat mai ni hpe grai sha sharawng wa ma sai. Re, anhte na Jinghpaw shat mai gaw, galoi ten sha sha, sha mayu na zawn sha nga, hkamja lam hte mung htak htu kya le i? Ngai mung, nang shi hpe karum hpyi ra lam nga nga. Aw, mai le, hpa karum ra na kun? Ngai na research gaw, 1890 ning hte 1948 ning na, Jinghpaw mung a labau re, dai hta na chapter 2 rai nga ai, Jinghpaw ningbaw ningla ni a lam hta na, du wa wa baw sau rip a lam mung lawm ra majaw, nang gaw wa baw sha nga yang gaw, mai karum la na kun ngu na, nang hpe karum hpyi ga rai nga. Aw, mai le, nta gaw atwi ma nga, atwi hpe san mayu wa san u le. Grai chyeju kaba sai, yang gaw, ndai bat 9 ya shani sa wa na yaw. Aw, mai, mai, sa wa de. Aw, apan gaw gra de, hpa baw thesis re kun, ga baw, ga baw kun? Himalaya. Hukawng Valley Forest nga ga baw hte lanai de sa ra le. Aw, nang gaw, lanai shi zawn grai tsawm ai majaw, dai de ang ai ga rai nga. Nang ngai hpe grai tsawm ai nga ting, ndai lusha ni hpe gaw nang she daw ra re lu? Aga, aw, dai ram sha maw n ra le, daw na rai nga le. Doctor Hpung, grau na wa? Aw, bum tsawm re na mare masha ni hpe si si na wa na. Shara dai hkawng n lawm ai ngu. E, shi hpe gaw, myu de si kachyi mi wa la da shangun na. Sha ma ni grai tsawm taw nga la. Ring ngu chyeju wa sai ya sai. Nang anhte ni ma, anhte manang ni yawng dai ni myu shi rung hpaw poi nga na le, dai de sa ga ngu na, ya rung sa wa ga ring nga. Aw, sha ma ngai hpe ma dai wung kat kaw la, ndai hkamja lam hte seng na shaga da la, ya ngai ma dai wa sa ra. Dai hku nga yang, shara dana hkrum ga le. E, dai naw wa sai ya dang. E la, e la. Hkam yu maw grai nga sai, shin chyaga nga u deng. le san mayu lam gaw, hpa baw a majaw san mayu kun? Atwi ngai gaw history master hta ya thesis ka na nna, ji dwi a lam ni hpe hti mi chye mayu na sa wa ga re twi. Dai rai sa, Jinghpaw ni kaw na history la ai MA lu jang, degree hpaw se yaw. Na shaga mying gaw hpa baw nga rai? Ngai gaw Lahtaw Kasha re, Naw Sut nga ai. Oh, gara ga na rai, gara bu na? Padang Kawng re kaw na re. Oh, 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 dwi mung Lahtaw re yaw. Lahtaw Kasha re jang, anwa dwi ni mung shaga ga lu ai. Rai sa. Rai taw, gara daram chye mayu rai, n ji dwi lam grai law ai majaw, nang tsun, nang chye mayu sha ngai hpe san rit. Twi ya ngai ka na, thesis gaw, 1890 ning hte 1948 ning na Jinghpaw labau re. Dai labau hta lawm ai ji dwi wa bawzau rip a lam hpe chye mayu na re. Mai, mai, dai daram sha nga jang, dai hte hte sha ngai tsun dan na le yaw. A jang gaw ndai hku re. Ya n ji dwi gaw moi gaw shi kaga bungli galaw mat wa le i. Majan de n byin ai shaloi shi tan shi awng ai, tan shi awng ai nhtawm e shi amu tam rai nhtawm e hpang jahtum gaw ndai engineer hku na galaw ai rai jang gaw ndai shi majan byin wa mahka gaw ndai Sitapu, ya na anhte Sitapu i, nbungli gwi ndai gaw nnan galaw wa rai nga, dai gaw shi galaw taw nga, dai gaw galaw taw nga hte she majan byin mat sa, majan byin mat sa nga jang gaw, shi mung i hpa baw galaw na kun nga na myit nga yang she ndai, anhte Wunpawng sha ni i, sut masa hte seng na grai hpang hkrat ai nga majaw, anhte Jinghpaw ni yawng myit hkrum nna, Kachin United Company nga hpe e hpaw da ai, dai gaw shi bungli galaw nga yang, Myen mung ting mung, Myen mung kaw mung, mung masa grai rawt jat wa sai. Bujuk Aung San ma gawng sawng na, ndai ra lata, shai ndai anhte shanglawt ra sai nga na tsun ai majaw, anhte Jinghpaw ni mung dai gaw lawm ra, dai majaw shi hku na gaw, pawng yawng ram rawt nga hpung langai mi hpe, mung masa hpung langai mi hpe hpaw hpang nna, dai kaw na shamu shamat hpang nga hku re. 1947 ning hta, Bujuk Aung San nang ni shana de lung wa shaloi mung, shi hte nan hkrum shaga rai nhtawm e, i atsawm sha hkrum shaga na, gara hku kaning re ai nga hpe shanhte tsun dan hkat ai hpang gaw, shanhte nang Jinghpaw nna ni mung, mung masa hpe chye na, rai na, Bujuk Aung San yu mat wa sai. Dai hpang gaw, anhte nang kaw mung grai mung masa hpe grai shakut nna grai na ra wa ten hta e, Panglung de zuphpawng galaw na re nga shaloi gaw, Jinghpaw mung kaw na kusali gaw marai sanit re, marai sanit kaw e, Sama Duwa Sinwa Naw gaw ningbaw, na n ji dwi wa baw Zawrip gaw shi amu madu hku na sa nga nga hku re, nna, dai kaw shanhte i bawng ban ai lam ni galaw ai, dai hpang e gaw ni tsun lai mat wa sai hte maren, Maymyo Inquiry Committee kaw shanhte shang lawm ai, Maymyo Inquiry Committee ngu gaw, ya Jinghpaw ni gaw kaja wa sha, ndai shanglawt hpe ra teng ai kun nga na, sungsan ai ahkawt langai mi rai, dai kaw ma shi shang lawm ai, dai hpang bai wa shaloi gaw, ndai lutdaw rai n galaw le i, တိုင်းပြည်ပြု lutdaw nga hpe galaw ra, dai kaw gaw upade ni pyup byin na matu re, dai kaw mung shanhte marai sanit kaw e, shi dai hku lawm mat wa re. Dai hpang kaw na gaw shi mung masa de hkan lang mat wa sai le. Kaw na dai pyi re n du yang pyi gaw shanhte dai 1947 ning hta e, Jinghpaw mung a kuzale hku na, Myen mung ting nna ndai ramma ni a ningbaw ningla ni mungkan hpe kawan hkawm na nga shaloi, shi ma lawm mat wa ai. Re majaw gaw shi gaw, Jinghpaw ni kaw na sha wa shi le i, mungkan hpe kashingrup ai kaw nambat langai rai nna, dai ten hta gaw pawng yawng ram rawt nsen nga laika hku nga, dai kaw shi gaw shata shagu, gara kaw du mat wa, gara kaw du mat wa nga hpe ka ja na anhte, ngai gaw gade shaloi naw kaji law, anhte pyi gaw grai hti kau saga ai. Rai nna kaga le i, dai ni ting tsun ga nga tim shi galaw bungli ni gaw grai law ai, dai majaw, ya adui hku na, shi hte seng ai hpe e chye chyang la na matu library hpaw da ai ntsa gaw ru yaw, dai hpe nang atsawm sha hti la hkaja la u yaw, shi ra sharawng ai hte maren hpaw da ai library ru yaw. Rai yang gaw, adui ngai bat shagu, bat shagu, kru ya shani rai yang, ji dwi a ndai library kaw ngai sa hkaja na nga na, adui gaw hkang hpyi mayu na. Mai e. Ndai gaw, ashe 1961 ning hta, Myitkyina manau poi galaw shaloi e, Tamada U Win Maung wa lung wa shaloi na sum na re. Ndai gaw shanhte ra, Jinghpaw kaw na i, နိုင်ငံ ဂုဏ်ရည်ဘွဲ့ lu ai Jinghpaw masha kaba ni marai mali gade da, ndai na Brigadier Tang Ji le i, ra Duwa Zaw Rip, Duwa Zaw Lawn, ra langai nbaw Hpawa Duwa Hkun Hpung re. Ndai sumla gaw 46 ning November shata 28 ya hta, Bujuk Aung San gaw hpyen dap hpe kawan hkawm let Myitkyina du lu wa ai. Rai hpang jahpawt htaw man hkring gaw, dai poi kaba e, shaja poi kaba galaw le. Dai shaja poi kaba gaw e, Bujuk Aung San hte shanhte atsawm sha hkrum zup nna, Bujuk Aung San hpe gaw dai shani kaw na, anhte Jinghpaw htu nga hte maren, nang gaw dai ni gaw anhte kahpu kawa rai ngut dai, ngu nna shi hpe Jinghpaw hkying i dagraw dat ya. Dai shaloi gaw dai ten hta gaw, Punghkaw mung atsing tin n nga rai jang she, anhte a Duwa Zaw Rip a baw gaw shi a baw hte loi bung sam ai. Dai majaw dai baw kaw na kalang ta raw wyi ning re na shachyawp nna kalang ta Bujuk Aung San hpe shachyawp dat ya le. Ya dai Punghkaw dai gaw ya du hkra le, she Myen mung kaw na pya tai kaw nga taw nga hku re. Dai shani rai nga dai anhte Wunpawng sha ni hte sumla kayat da mung, dai shani re yaw rai na, dai gaw anhte grai tamai hta i anhte a labau hta gaw grai masing hpa lam langai mi re hpe. Dai majaw she, Bujuk Aung San Jinghpaw hkring rau re ai, Punghkaw hkaw da ai sumla shara mung kaw mu ga. Rai sa, rai sa. Ai, kanau padang la? Ashung seng, grai kaw na, gara hku du wa law.